aneuk durhaka kepada orang tuanya. Nyak, kalau di Padang soe aneuk nyang durhaka kepada orang tuanya? Maleng Kundang. Meunyoe di Aceh, Ahmad Ramayang. Meunyoe di Jawa mi, yaitu Ahmad Pekenan, Ahmad Perahu. Pernah yaitu lam sejarah, yaitu dia itu murka kepada orang tuanya. Lam agama geuboh nan Alkamah pernah jadi durhaka kepada orang tuanya. Teuingat lôn saboh sejarah mi. Mi, sidroe mak geumeungandong kepada sidroe aneuk. Umu 4 buleuen kandongan mak nyan. Rupanya mi dan ayah, lakoe gobnyan, ayah daripada aneuk nyang mak nyan kandong, meuninggai dunia. Watée meuninggai, yaitu ureuëng nyan ayah daripada si nyak nyan, rupanya lakoe gobnyan nyan nyang meuninggai hana geukeubah harta keupada ureuëng inong. Kareuna pakon gobnyan dalam udeb putôh pruet lam gampông nyan, udeb fakir dan miskin mi dan ayah. Ka kheueh di mak nyan lam meungandong rata blang gob jak mat yôh, rata blang gob jak peuteungoh nibai mi watée musém keumeukoh. Meunan lah naseb di mak nyan tieb uroe Tuhan dalam gobnyan meungandong geubeuh malée mi. Jak tumpah bak rumoh ureuëng kaya, jak tumpah sumurhab, jak tumpah bak rumoh ureuëng kaya, jak tumpah seumapoh, keumudian jak mat aneuk ureuëng kaya, padahai gobnyan dalam keuadaan meungandong keupada aneuk nyan. Rupanya mi dan ayah, ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan, 9 buleuen gobnyan meungandong keupada aneuk nyan. Akhirnya lahirlah aneuk nyan u donya dalam keuadaan normal, tanpa pakai operasi. Lalu mi dan ayah, óh lheueh lahé aneuk nyan, sibuleuen, keudua buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen mi dan ayah, geugendong-gendong dan geubeulai gaséh aneuk nyan. Tapi di mak nyan ho akhé mi, ho siuroe, ho meutab uyab laju udeb geuh, kareuna hana lé jak tumpah-tumpah, hana lé peue geupajoh. Sehingga teuingat gobnyan, meunyoe meunoe lôn lam udeb sabe, lôn lam putôh-putôh sabe makanan, na cot uroe kadang tan beungéh, meunyoe meunan bah lôn titip aneuk lôn bak ureuëng sampéng rumoh, lôn nyak jeuet lôn jak tumpah keumbali. Rupanya geutitiplah aneuk nyan bak ureuëng sampéng rumoh. Beudôh mak nyan jak tumpah lom lagée biasa beureukan seumasa geukandong aneuk nyan. Geubeuh malée, geurata rumoh gob, rata blang gob, rata yaitu rumoh ureuëng kaya jak tumpah di mak nyan deumi untuk nafakah aneuk. Lalu bak saboh uroe mi, geuwoe gobnyan jak tumpah, rupanya aneuk nyan mi dan ayah ditimpa lé saboh peunyakét step, peunyakét meureugam jaroe kaki, keumudian mata meubalek-balek hana lé deuh, mata itam. Rupanya mak nyan watée neukalon yaitu aneuk nyan dalam keuadaan lagée nyan, maken meutamah susah dan maken lom gobnyan meutamah seudeh. Pakri, ya Allah, aneuk lôn nyang lagée nyoe, lôn hana beulanja untuk jak peuubat aneuk bak dokto. Rupanya di mak nyan geu-useuha deungon dukon gampông. Geuba aneuk nyan jak rajah bak dukon gampông. Teuma dukon gampông mi le nyang salah, dit nyang beutôi. Geubalah aneuk nyan bak dukon gampông. Geukheun lé dukon gampông, pakon si nyak droeneuh? Peunyakét manyang, Teungku. Oh, panyang. Nyoe ba keunoe nyak lôn peumiyueb, geukira panyang keuneuk peumiyueb. Geukalon aneuk nyan meureugam jaroe kaki, geusumbolah aneuk nyan. Hang si gurée-gurée, picok labu ék u awan, mega ka ék u langét, kupeugando ka treun u bumoe, kubu lam cinta. Han ka patéh amanah gurée, kukée ngon kée meuto, peumeuto-meuto aja, peumaja-maja, bro po, bro, bro, o po, u, u gadeng. Peugadeng-gadeng canggu, peucanggu-canggu purée, peupurée purée karam, peukaram-karam manoe, peumanoe manoe bari, peubari bari batée, peubatée batée kée, peukée kée meuto, atata sot mi sijeuem siteungoh geuraja. Di Iblih bak aneuk manyang nyan ikheun jak ya oh, ada kiang u deungoe kiang meurajah boh lé geulinyueng engko. Rupanya watée hana gobnyan tijak lom Iblih nyan, sempat hana puléh yaitu aneuk nyan. Watée hana puléh yaitu aneuk nyan sampai buta mata mi dan ayah. Watée buta mata aneuk nyan, di mak nyan maken meusamak seudeh. Watée geukalon aneuk nyang meunan, "Oh ya Allah, mungken aneuk lôn putôh harapan udeb ya Allah. Jika buta aneuk lôn dari ubit sampai rayeuk ya Allah." Geumoe mak nyan geukalon aneuk mata itam hana lé, meubalek-balek mata putéh, aroe meureugam, kaki meureugam mi dan ayah, sehingga mi dan ayah ka buta mata aneuk nyan. Watée buta mata aneuk nyan mi dan ayah, geucok lé mak nyan geutingkue. Geuba rata rumoh ureuëng gampông jak mita seudeukah. Abéh rumoh ureuëng gampông geuba bak keudè-keudè, abéh keudè geujak u kota jak mita seudeukah deumi aneuëk lam kandongan. Rupanya mi dan ayah ngon ié mata di mak nyan tiep uroe Tuhan. Neukalon aneuëk nyang beugitu deuritanya. Rupanya bak saboh malam, neuwoe mak nyan jak mita seudeukah, neupeuéh aneuëk di sampéng, geukalon aneuëk meubalek-balek mata. Seuhingga teuingat gobnyan mungken aneuëk lôn hina singoh watée rayeuk. Kadang aneuëk lôn jak mita seudeukah saban lagée lôn jak mita seudeukah uroe nyoe. Kadang na ureuëng nyang hana bi seudeukah keu aneuëk lôn. Meunan teuingat di mak nyan, yaitu kalon, yaitu aneuëk dalam deurita, buta matanya. Watée lheueh nyan mi dan ayah teuingat geuh mak nyan, meunyoe meunan lôn geukalon lôn uroe nyoe nyang teubleuet. Geumat mata droe geuh mi, geukalon mata aneuëk lam buta meunan, geucungke mata droe geuh, geuboh bak aneuëk. Mata aneuëk nyang buta neucok neupinah, neupakée mata ma nyang teubleuet. Mandua neuk mata neujok keu aneuëk nyan mi dan ayah, seuhingga aneuëk nyan ka teubleuet keumbali, seuhingga meuwoe riwayat buta mata ma. Watée buta mata ma mi dan ayah singoh uroe hana lé geuba aneuëk untuk jak mita seudeukah. Neucok tungkat mi neuraba-raba lé droe geuh mi tiep uroe, rata rumoh jak mita seudeukah deumi keu nafakah aneuëk. Rela buta mata ma, tapi aneuëk beuteubleuet. Memang kheun ureuëng awai, meunyoe ma keu aneuëk, miseuk-miseuk watée geujak mita. Tapi meunyoe aneuëk keu ma, kulét pisang meuhareuga. Meunan lah yaitu narit ureuëng awai. Ka kheueh di mak nyan buta mata droe deumi aneuëk bék buta. Lalu mak nyan tiep uroe Tuhan jak mita seudeukah hana lé geuba aneuëk. Meujelang aneuëk umu 6 thon mi dan ayah. Lalu bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, pajan mak lôn neuba bak rumoh sikula?" Aneuëk meutuwah, pakon teuma lagée nyan aneuëk tapeugah, "Mak, ngon lôn kon kabéh ijak sikula mandum, lôn mak pajan neuba bak sikula?" "Oh meunoe aneuëk, bah na raseuki ilée aneuëk lôn ba gata u rumoh sikula." "Mak, lôn uroe nyoe ju neuba sikula." "Pakon aneuëk meunan?" "Mak, ngon lôn kabéh jak sikula, lôn meunyoe hana neuba lé droe mak kujak keudroe ku nyoe meunan." "Bék aneuëk," kheun lé mak. Malée ma nyoe aneuëk ikheun lé gob, "Eunteuk peu kheueh gata hana ma, ipeugah-peugah lé gob peu kheueh gata hana wali." "Mak, lôn kujak mak." "Nyoe meunan aneuëk, ka kapaksa that mak neuëk, jak nyoe meunan aneuëk sama-sama tajak." Geucok tungkat ilikot pintoe mi, geuraba-raba geujak u rumoh sikula deumi aneuëk. Trok u rumoh sikula, geudaftarlah aneuëk nyan bak sikula SD lam gampông nyan. Keumudian mi dan ayah, 2 thon aneuëk nyan bak SD, lalu bak saboh uroe rapat dewan guru. Geukheun oleh dewan guru, "Nyak, singoh yue jak wali u rumoh sikula." "Keubuet, Bu?" "Na rapat." "Rapat peue, Bu?" "Rapat mulod." "Oh, kamoe seunang, Bu, meunyoe na mulod di rumoh sikula kamoe." "Oh, gét, Bu." Iwoe aneuëk nyan ipeugah bak ayah nyang na ayah, ipeugah bak mak nyang hana ayah. Teumasok aneuëk mak buta bunoe peugah bak mak, "Mak, geupeugah lé ibu guru singoh yue jak rumoh sikula." "Keubuet aneuëk?" "Geupeugah na rapat mulod." "Oh, gét aneuëk, meunyoe meunan singoh lôn hana jak mita seudeukah aneuëk, kareuna gata aneuëk lôn jak rumoh sikula." Singoh uroe neucok tungkat mi neubeurangkat di mak nyan. Geu-eu-eu geuraba-raba mi teuk jalan trok rumoh sikula. Rupanya awai trok aneuëk rumoh sikula. Teungoh neutamong bak pintoe geureubang mi, ikheun lé aneuëk miet laén, "Hai, nyan soe po mak lé nyang buta nyan?" Ka raba-raba geutamong keunoe. Seuôt jih, "Nyan mak lôn nyang buta." "Oh, mak kah buta? Berarti mak kah na geujak u gampông lôn baroe jak mita seudeukah, tapi na ureuëng nyang hana bi seudeukah keu mak kah." Tupéh até aneuëk nyan. Imoe mi, ikheun-kheun lé gob, "Mak kah buta, mak kah buta." Malée jih. Rupanya óh lheueh neuikot rapat di mak nyan, geubeudôh geuwoe u rumoh. Iseutôt jih ilikot, jak peugah bak mak trok u rumoh, "Mak, singoh-ngoh mak bék lé neujak u rumoh sikula." "Pakon aneuëk?" "Lôn malée mak, ikheun-kheun lé gob, mak kah buta, mak kah buta, mak kah jak mita seudeukah na ureuëng bi, na ureuëng nyang hana bi seudeukah keu mak kah. Lôn malée mak, meunyoe ikheun-kheun mak lôn buta, mak lôn buta." Di mak nyan tupéh até ngon aneuëk nyan. "Oh, berarti gata ka rayeuk aneuëk. Rasa malée deungon sabab mak nyoe buta aneuëk. Hina aneuëk mak nyoe bak gata aneuëk. Hana peue aneuëk, terima kasih aneuëk, terima kasih aneuëk." Geumoe ngon aneuk, keuneuk peugah, "Mata gata aneuk, mata ma aneuk." Hana seumpat geupeugah, mungken aneuk ubit dalam muphom, mi dan ayah. Ka kheueh lheueh nyan mi dan ayah ureueng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Keumudian, tamat aneuk nyan bak SD. Bak uroe teurakhir aneuk geupeugah lé dewan guru, "Nyak, singoh yue jak dewan, yue jak wali jak cok ijazah," geukheun lé dewan guru. "Hanjeuet jak cok lé ureueng laén." Keumudian aneuk ureueng laén jiwoe mi ipeugah mandum bak ayah bak wali. Jih han ipeugah bak mak, takot geujak mak rumoh sikula. Malée jih kareuna geujak mak rumoh sikula. Jih ka rayeuk ikheun-kheun lé gob mak kah buta, mak kah buta. Sehingga singoh uroe mi dan ayah, ureueng wali-wali laén ka trok rumoh sikula untuk jak cok ijazah aneuk, tapi aneuk nyan hana soe jak mi. Geubeudôh ibu guru jak cok lah ijazah u rumoh. Watée trok u rumoh gobnyan hanjeuet geubaca kareuna hana aneuk mata. Geuyue baca siat bak ureueng sampéng rumoh, yaitu nilai-nilai aneuk gobnyan. Ibaca lé ureueng sampéng rumoh, nilai gét, agama gét, keumudian matematika gét, keumudian bahasa Indonesia juga gét nilai jih. Ikheun lé ureueng nyang baca nyan, "Nek, aneuk droeneuh kan gét-gét nilai, carông aneuk droen." Oh jeuet nyoe meunan geukheun. Ah nyan trok iwoe aneuk geucok lah ijazah oleh mak nyan bak aneuk. Ikheun lé aneuk, "Mak, lôn singoh lôn jak bak SMP. Lôn jak daftar droen mak bak SMP. Teuma, bék neujak mak." "Pakon aneuk bék kujak mak?" "Pakon aneuk?" "Mak nyoe mak gata aneuk, pakon hanjeuet jak mak rumoh sikula?" "Mak, lôn ka rayeuk mak." "Teuma pakon aneuk watée ka rayeuk ka hanjeuet jak mak?" "Mak, pokoknya bék mak jak." "Aneuk, mak leubeh bak awai pajoh pisang ngon gata aneuk. Muphom aneuk bahasa gata aneuk. Han tabi jak mak rumoh sikula kon, kareuna mak nyoe buta aneuk. Malée ngon sabab ma nyoe buta aneuk gata aneuk. Hina aneuk ma nyoe bak gata aneuk. Hana peue aneuk, hana peue aneuk. Terima kasih aneuk." Rupanya mi dan ayah tupéh lom até di mak nyan ngon aneuk nyan. Rupanya singoh jak daftar keudroe bak SMP. Han dibi jak mak, ipaksa han ibi jak. Rupanya mi 3 thon aneuk nyan bak SMP, lewat SMP sambong SMA. Óh lheueh SMA 3 thon sambong kuliah u kota. Bahasa tanyoe u Banda Aceh lah sambong kuliah. Rupanya mi dan ayah S1, óh lheueh S1, kemudian isambong yaitu kuliah keu tamat S2. Lalu itamong bak saboh perusahaan kerja. Terdaftarlah aneuk nyan bak saboh perusahaan mi dan ayah. Lewat bak saboh perusahaan kerja, dikerjalah bak perusahaan, sehingga akhirnya aneuk nyan menjadi saudagar kaya raya di kota. Dimeukawén di kota hana lé peugah bak mak. Seumpat ka na aneuk hana lé peugah bak mak. Seunang-seunang di kota. Mak di gampông ho uroe ho meutab uyah. Kemudian ho siuroe ho muteng pandeng udeb. Aneuk hana pernah lé woe yaitu di kota ka seunang raya. Aneuk nyan yaitu udeb mewah di kota. Lalu di mak nyan mi dan ayah meucén that-that keu aneuk. Watée na ureuëng woe di kota sabe geutanyong, "Hai, na meurumpok ngon aneuk lôn Alkamah?" "Oh na, Nek, bunoe kon na meurumpok ngon aneuk droen. Aneuk droen udeb mewah man, Nek, isideh ngon ureuëng inong i sampéng, aneuk droen cucoe ka na droen, Nek, lôn ngon moto mewah meunoe dijak-jak." "Oh meunan." Nyoe kru seumangat geukheun lé mak nyan di gampông. Nyoe meunan lôn, nyoe meunan lôn jak saweue cucoe ku sigoe, jak tupah mi bak gob. Deungon mata geuh hana jak mat aneuk gob, demi untuk mita beulanja jak saweue aneuk u kota. Watée ka na péng neuék L300, neubeurangkat jak saweue aneuk. Neutreun moto L300 mi dan ayah neusewa, yaitu RBT. RBT rupanya jak ba bak aneuk gobnyan Alkamah. Rupanya RBT di kota jangankan rumoh, neumui rumoh ék di Alfa. Lalu ibalah nek nyan, yaitu bak teumpat rumoh aneuk. Ipeutreun bak pageue mi dan ayah, geuraba-raba pageue rumoh aneuk, rumoh ureuëng kaya. Geuseutôt pintoe geureubang, geuteupat pintoe geureubang kana geuraba-raba. Bak pintoe geureubang punya satpam mi dan ayah. Ikira lé satpam nyan adalah nyan ureuëng jak mita seudeukah. Itanyong lé satpam nyan, "Ho neujak, Nek, jak mita seudeukah?" "Kon aneuk," geukheun, "lôn jak saweue aneuk, ipeugah lé RBT nyoe rumoh aneuk lôn." "Oh nyoe, Nek, soe nan?" "Alkamah." "Ayo bang geuwoe di kota. Neutamong ju na droe geuh inan lam rumoh," kheun satpam bak pintoe geureubang. Rupanya na aneuk teungoh maén-maén ikeue halaman rumoh, cucoe gobnyan. Ikalon ateueh nek nyan, ikira nyan ureuëng pungo. Mata hana ôk meukeureupeue putéh, ija paték panyang bak ulée, tungkat bak jaroe, keumudian teungoh geuraba-raba geutamong bak pintoe geureubang aneuëk. Imo aneuëk nyan jak peugah teuk bak ayah, "Ayah, na ureuëng pungo, Ayah, i luwa uri inong, Ayah, hana aneuëk mata, Ayah, geutamong keunoe, Ayah, mungken gayang pungo, Ayah." Iteubiet ju ayah. Ikalon yaitu diintip, nyan cit ma ka geujak keunoe. Ngon kuto mutap uyang, langsong itiok ateueh ma. "Mak, jak woe. Bék jak peumalée-malée lôn keunoe, jak woe. Dari gampông keunoe jak peumalée lôn ngon kuto ureuëng ngon ôk ka meukeureupeue putéh, jak woe." Geudeungoe lé mak aneuëk meutuwah. Su gata aneuëk puluhan tahun hana pernah lé lôn deungoe aneuëk. Rupanya hana mubah gata su aneuëk. Jak woe, hana peue jak klik keunoe, jak woe. Aneuëk meutuwah, lôn jak keunoe aneuëk kujak lakée breueh aneuëk bak gata aneuëk. Kujak lakée bayeue ié susu nyang lôn bi keu gata seulama 2 thon aneuëk. Nyoe ma gata aneuëk donya dan akhirat aneuëk. Gata aneuëk, aneuëk lôn aneuëk. Jak woe, hana peue nyan jak peugah keunoe, jak woe. Aneuëk meutuwah, tayue jak woe lôn uroe nyoe aneuëk. Hana peue aneuëk. Hana yum lôn bak gata aneuëk uroe nyoe aneuëk. Gata malée ngon sabab lôn buta aneuëk. Hana peue jak peugah nyan, ka lheueh peumalée lôn bak SD, ka lheueh peumalée lôn watée SMP uroe nyoe, jak woe. Oh meunan aneuëk ngon ma nyoe aneuëk. Hana peue aneuëk. Tateumé rasa aneuëk, beuh lagée ma rasa aneuëk. Ma nyoe ma gata aneuëk. Malée aneuëk gata ngon sabab lôn buta aneuëk. Terima kasih aneuëk. Terima kasih aneuëk. Neucok tungkat neubalek neubeurangkat ngon ié mata neuwoe. Neusewa RBT keumbali keumudian trok u gampông nyang hana pernah tho-tho ié mata. Teuingat keu naseb. 4 buleuen neukeubah oleh ayah. Hantom geukeubah harta keu lôn. Rata blang gob lôn jak tupat. Iseueb lé ureuëng po blang hana paih lôn tarek rambu deumi jih lam kandongan lôn. Tapi aneuëk lôn hantom pernah balah jasa. Bahkan jih malée ngon sabab lôn buta. Hina lôn, ya Allah, bak aneuëk lôn. Neukik mak nyan trok u rumoh ngon ié mata. Lalu ureuëng siuroe tuan nyang lôn muliakan, rupanya hana treb keumudian, bak SMP jih jak awai, rupanya rapat dewan guru untuk Maulid Akbar. Saran punya saran dewan guru, ubena alumni-alumni nyang pernah jak bak SMP nyan keuneuk undang mandum watée Maulid Akbar. Rupanya sepakat, tuléhlah undangan-undangan untuk kirém keu alumni-alumni. Peugötlah undangan uroe pulan, tangga pulan, Maulid Akbar nyang na bak SMP. Semua alumni, yaitu diundang, tertuléh nan aneuëk gobnyan Alkamah. Cok undangan nyan sebar keupada alumni-alumni lam gampông. Keumudian teumpat icok, yaitu surat undangan nyan, keu mak buta bunoe, yaitu di gampông. Lalu mak buta han jeuet geubaca kareuna hana aneuëk mata. Neujoklah bak ureuëng sampéng rumoh geuyue baca siat peue undangan ijok lé dewan guru. Rupanya dibacalah lé ureuëng sampéng rumoh. Uroe pulan tangga pulan Maulid Akbar nyang na bak SMP, semua alumni diundang, tertuléh nan aneuëk gobnyan Alkamah. Ingat di mak nyan. Mungken aneuëk lôn kadang-kadang meunyoe iteumé undangan nyoe, aneuëk lôn iwoe kadang singoh ijak bak Maulid. Kadang pun óh lheueh iwoe bak Maulid, trok jak saweue lôn keunoe u rumoh. Gét até mak nyan mantong keu aneuëk. Walaupun hamé ié, walaupun iseueb-seueb, tapi di mak hana leukang lom, yaitu ngon aneuëk nyan. Kadang iwoe singoh, até ijak bak Maulid jak saweue lôn, meunan di mak nyan. Sehingga neucok undangan nyan, neujok bak moto El Herto, ikirém keudeh u kota. Ijak jok lé supir, yaitu bak rumoh aneuëk gobnyan Alkamah. Ibaca surat lé Alkamah, uroe pulan tangga pulan, Maulid Akbar nyang na bak SMP. Semua alumni diundang, tertuléh nan di itu Alkamah. Iteken lé panitia, geustempel oleh kepala sekolah. Teuingat jih, nyoe keu masa lôn tuwoe gampông. Lôn jak bak mulod, lôn puwoe peurumoh-peurumoh, lôn woe ngon moto mewah, dan lôn puwoe aneuk-aneuk. Meunan jih keu reuncana woe. Rupanya di mak, óh lheueh geukirém undangan keudeh phon mak saboh pikeran. Kadang iwoe aneuk lôn singoh ijak bak mulod, jak saweue lôn u rumoh, kadang lôn hana lé ka lôn woe bak Allah. Meunyoe meunan bah lôn tuléh siôn surat. Untuk beuiteupeue lé aneuk lôn nyang bahwa riwayat udeb jih, bék jih uroe nyoe angkuh sombong jih ngon lôn, hana yum lôn bak jih, hina lôn bak jih. Meunan di naseb mak nyan, sehingga geuyue tuléh siôn surat bak ureuëng sampéng rumoh, geujok ôn buku, geujok pulpen, geupeugah lé mak nyan isi até geuh nyan, ituléh lé ureuëng nyang tuléh. Óh lheueh geutuléh, neucok daweuet pulpen, neucét-cét inoe bak geuginang jaroe, neusempel lé mak nyan cap, yaitu selip jari, supaya nyak iteupeue lé aneuk singoh watée baca, kon gob nyang tuléh, hanya adalah mak nyang tuléh, kareuna selip jari mak. Óh lheueh nyan neucok surat, neulipat, sulok yue pantai éh geuh nyan. Isi surat eunteuk lôn baca di hadapan droen mi dan ayah. Keumudian ahli nyan, óh lheueh neutuléh surat nyan mi dan ayah, hana treb keumudian mak nyan tibalah ajal. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Geuteupeue lé ureuëng gampông nek nyan ka meuninggai lam rumoh, kareuna hana lé geuteubiet watée insya. Nyang biasa geuteubiet insya jak tueng ie seumayang, tapi insya uroe nyan hana lé geuteubiet, rupanya geuh nyan ka meuninggai ateueh peuratah sidroe geuh di rumoh. Jak jingeuk lé ureuëng gampông, rupanya mak nyan ka teupat ateueh peuratah, keumudian geutok-tok pintoe hana soe buka, keumudian geukhok pintoe teuhah, rupanya geukalon nek nyan ka meuninggai donya. Beudôh ureuëng nyan jak lapor bak Pak Geuchik, geupeugét peunguman lé Pak Geuchik bak meulasah, salah sidroe hamba Allah, nek pulan sudah pulang keu rahmatullah. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wahai masyarakat lôn mandum, marilah kita melaksanakan fardu kifayah untuk selesai, yaitu nibak malam nyang berbahagia nyoe. Teubiet ureuëng gampông mandum, ureuëng inong meunan cit mi dan ayah, nyang jak cok ie, jak cok ie, nyang peugét kapeuh, peugét kapeuh, nyang priek kapan, priek kapan. Seumanoe lah manyét nyan, keumudian boh kapeuh, lalu kapan, ahlian geujok bak ureuëng agam untuk salat jeunazah. Watée buka uruek, inan nyang na dawa-dawi biôh ureuëng gampông. Seubahagian ureuëng gampông geupeugah yue buka uruek bak teumpat umum. Isinan kareuna teumpat, yaitu teumpat seumiyueb-seumiyueb ureuëng. Seubahagian ureuëng gampông bék taseumiyueb bak teumpat umum. Bah taseumiyueb di likot rumoh droe geuh meunek nyoe. Kareuna rot woe-woe aneuk singoh bék hana teupat jeurat mak jih. Tapi kadang bak umum tan lé turi singoh pat jeurat mak jih. Tapi meunyoe tabuka inoe likot rumoh droe geuh, iteupat nyang bahwa nyan kuburan mak jih. Meunan lah bak ureuëng gampông. Di Pak Geuchik hana keutinggalan. Bri beurita keudeh u banda bahasa nyoe kota untuk nyang bahwa mak jih ka meuninggai. Tapi jih hana pernah diwoe. Dari uroe phon sampai uroe tujoh hana pernah diwoe mak jih ka meuninggai. Lalu óh lheueh geuseumiyueb lé ureuëng gampông, beudôh Pak Geuchik bri peunguman nyang bahwa terima kasih dari malam nyoe sampai malam tujoh na tapeuhôi panyöt. Walaupun nek nyoe ureuëng hana saboh na, marilah kita bantu bersama. Peue-peue nyang na mudah, tapeumasak, tapreh jamé jiran tetangga, bak yaitu jiran desa-desa nyang laén. Meunan lah peunguman Pak Geuchik. Dari uroe phon sampai uroe tujoh mi, hana pernah woe aneuk di kota. Lalu bak malam tujoh óh lheueh meudoa bersama, Bapak Geuchik lakée terima kasih deungon Teungku Imum bak masyarakat mandum. Woe lah ureuëng gampông, tinggai Pak Geuchik deungon Teungku Imum selesaikan rumoh. Neugunci ngon pintoe, neulabang deungon jeundela. Tamat riwayat, hana lé ureuëng bak rumoh nek nyan. Rupanya mi dan ayah ureuëng syiek lôn tuan, bertepatan dengan Maulid Akbar nyang na bak SMP, beudôh aneuk nyan woe deungon moto mewah, yaitu dari kota, inong dan aneuk. Trok bak Maulid mi dan ayah, parkir moto bak teumpat parkir nyang ka disediakan lé panitia. Beudôh jih, yaitu tamong dalam peukon iyup tenda. Makanan ka lheueh teusedia oleh panitia. Teungoh makan-makan makanan Maulid mi dan ayah, khanduri Maulid, meukhém-khém kha inan deungon alumni-alumni puluhan tahun nyang hana pernah meurumpok. Rupanya na sidroe alumni mi nyang dekat deungon rumoh nek buta bunoe. Ikheun bak aneuk geuh nyan, Alkamah, treb that ka hana kawoe-woe keunoe u gampông. Teuma uroe nyoe ka trok keunoe bak Maulid, hana reuncana kajak saweue mak keudeh u rumoh. Iseuôt jih, keupeue teuma kujak saweue mak? Baroesa ban lôn geujak keudeh u kota. Jak peumalée kée keudeh ngon ureuëng kuto, mutab uyab droe-droe peumalée ngon ureuëng kota, ngon ureuëng jiran. Jak peumalée-malée droe keudeh. Sang-sang geutanyoe lé harôh na saboh na, meunan ikheun lé aneuk. Ikheun lé alumni bunoe. Oh meunan. Nyoe, teuma hana masalah rot hana kawoe. Tapi beukateupeue, mak kah ka meuninggai 15 uroe nyang ka u likot. Ka meuninggai. Nyoe, heh, ikhém. Ma ka meuninggai, ikhém. Pakon ikhém? Hana lé ureuëng nyang peumalée-malée jih, nyan jih seunang, kareuna ma tukang peumalée-malée jih. Iseuôt inong, "Cut bang, jak tajak woe tajak saweue rumoh. Kan ka lheueh neumeugah rajah teun meukawen ngon lôn, droen hana lé laén, tok droen nyang agam. Mungken harta warisan kon hak droen. Keunan meurumoh kadang-kadang tajak eu treuk, rot hana rumoh kadang na, yaitu tanoh-tanoh rumoh. Han peulaén jeuet tapeubloe, jeuet taseb kuliah aneuk teuh." Ikheun lé inong, inong raheueng. Keu kuliah aneuk teuingat, hana teuingat jak ziarah kuburan mak tuan. Lalu seupakatlah awaknyan mandua, meunyoe meunan óh lheueh khanuri maulud, ibeudôh jak duek moto, keumudian ipuwoe aneuk lam moto, keumudian beurangkat woe lah rabasa geutanyoe u Cureh Tunong nyoe, jak saweue mak. Rupanya watée trok bak komplek rumoh mak, jiparkir moto bak binéh pageue, pageue ureuëng jameun trieng meuikat-ikat ngon taloe klah tong. Rupanya itamong lam komplek rumoh, ikalon rumoh kabéh meulabah, rumoh ka ilieb lé asab itam kareuna ureuëng tuha jameun geutagun bu ngon kayée ataupun deungon tukoe u. Ahnan ijak bak pintoe, ikalon pintoe ka meugunci, ijak bak jeundela, jeundela ka meulabang. Ithok-thok pintoe, jak hôi mak, "Mak, neubuka siat pintoe, aneuk ka trok woe. Mak, neubuka siat pintoe," hana soe buka. Ithok-thok pintoe, hana soe yaitu nyang buka pintoe. Ihôi mak, hana soe seuôt. Beungéh jih sijeuem inan bak pintoe. Rupanya itrom pintoe, rubah pintoe u dalam. Itamong mandua ngon inong lam rumoh, aneuk ikeubah lam moto. Watée trok lam rumoh mak, ikalon bak bintéh, yaitu foto mak dan foto ayah, foto itam putéh jameun. Foto ayah ôk gondrong raya kupék bajée, foto icekan. Icok foto ayah isampôh labah, iseulok lam tah inong. Rupanya ahli cok foto mak, rupanya kon isampôh labah, iphok kaca, ipriek foto i dalam. Ikheun lé inong, "Keupeue jak priek foto mak? Rot meudeh aneuk tanyoe ituri nenek walaupun buta, itacah-tacah ho cikuba. Nyoe keuh nyoe ureuëng peumalée-malée kée sabe, ho cikuba." Ipriek lom, itacah lom. Keumudian rupanya gamba, rumoh mak na saboh gamba. Teugunci gamba nyan ka lheueh gunci lé Pak Geuchik, iphok brôk gunci itamong lam gamba mak. Rupanya ikalon rumoh, ikalon lam gamba bajée daster mak. Meutumpôk-tumpôk ngon lukôp icok nyan ibuka jeundela itiek u luwa icok keuh iteut. Beunci ikeue mak, bajée-bajée iteut. Itamong keumbali rot jeundela. Rupanya mi dan ayah na pantai mak éh. Pantai nyan icok itiek u luwa, icok keuh iteut. Itamong lom rot jeundela, ikalon iyup pantai na siôn surat. Ikira jih nyan surat tanoh rumoh, ikheun bak peurumoh, "Nyoe keuh nyoe tanoh rumoh tanyoe kana yum, kana surat empat lôn teumé, iyup pantai éh mak geuculok." Rupanya icok surat nyan ibaca. Bukanlah surat tanoh rumoh, tapi isi até mak nyang neutuléh bak surat nyan. Ibaca surat, "Aneuk meutuwah, lôn aneuk uroe nyoe lôn peugah ceurita riwayat udeb gata aneuk. Uroe nyoe gata aneuk ka congkak sombong aneuk deungon ma nyoe aneuk. Ma nyoe ma gata aneuk. Ma nyoe aneuk beuh malée aneuk rata blang gob aneuk. Rata rumoh ureuëng kaya mak nyoe jak tupah aneuk. Gata lam kandongan lôn aneuk. 4 buleuen aneuk gata lam kandongan lôn aneuk, ayah gata meuninggal dunia aneuk. Ayah gata ureuëng putôh pruet aneuk lam gampông nyoe aneuk. Ayah gata tugaih buet aneuk ék u aneuk, uroe nyoe geuék uroe nyoe aneuk na péng. Singoh sakét ayah gata hana beulanja aneuk. Meunan aneuk riwayat udeb ayah gata aneuk. Tapi ma nyoe aneuk nyang beuh malée sabe aneuk, seulama lôn kandong gata aneuk. Keumudian aneuk 9 buleuen lôn kandong gata aneuk. Lahé aneuk gata u donya aneuk dalam keuadaan normal aneuk. 3 buleuen keu 4 buleuen aneuk lôn gendong lôn beulai gaséh gata aneuk. Ma nyoe maken meutab uyab udeb aneuk hana peue pajoh aneuk. Lôn cok gata lôn titip bak ureuëng sampéng rumoh aneuk. Beudôh ma jak tupah aneuk keumbali aneuk. Rupanya aneuk meutuwah, Watée woe mak jak tumpah aneuk lôn kalon gata ka ditimpa saboh peunyakét stem aneuk. Mata gata aneuk meubalek-balek hana lé deuh mata itam aneuk. Jaroe gata meureugam aneuk. Meunyoe hana péng jak peuubat gata bak dokto aneuk meutuah. Lôn useuha aneuk jak seumbôh dukon bak dukon gampông. Lôn jak rajah bak dukon gampông aneuk. Tapi hana sempat puléh mata gata aneuk. Dan sempat buta aneuk mata gata aneuk. Watée buta aneuk mata gata aneuk, ma nyoe meutamah seudeh aneuk. Ma nyoe meutamah susah aneuk. Sehingga aneuk meutuah, lôn cok gata lôn tingku aneuk. Lôn beuh malée aneuk. Gata rumoh ureuëng gampông jak meudahoh aneuk. Jak lakée seudeukah aneuk. Rata keudè gob aneuk jak lakée seudeukah aneuk. Rata toko aneuk ma nyoe beuh malée aneuk. Padahai ma gata kon kuru tuboh aneuk. Kon tukang jak meudahoh aneuk. Tapi teupaksa kareuna gata ka buta aneuk meutuah. Bak saboh malam aneuk, ma nyoe hék that-that aneuk jak mita seudeukah keu gata aneuk. Lôn peuéh gata ie ngieng aneuk. Lôn kalon mata gata meubalek-balek aneuk. Ma nyoe hana tega gata buta aneuk. Sempat lôn culek mata ma aneuk. Lôn boh bak gata aneuk. Mata gata nyang buta aneuk lôn pinah. Gata teubleuet uroe nyoe ngon mata ma aneuk. Ma buta keu sabab gata aneuk meutuah. Terima kasih aneuk meutuah nyang ka lheueh tapakék mata ma. Gata angkuh sombong aneuk. Malée keu sabab ma nyoe buta aneuk. Hina aneuk lôn nyoe bak gata aneuk. Beutateupeue aneuk meutuah. Mata gata aneuk. Mata ma aneuk meutuah. Imat mata pam rubah lam rumoh. Hilang kesadaran aneuëk. Rupanya beureukan iteupeue-teupeue nyang bahwa mata droe. Uroe nyoe baru iteupeue isi surat mata ma rupanya. Pam rubah lam rumoh, ijak inong jak jaleuh-jaleuh, ijak inong jak seumangat-seumangat jih ka hilang kesadaran. Rupanya jih sadar keumbali mi dan ayah ibeudôh, iplueng u eungkôt moh, rupanya icok ateueh kuburan mak. Jak kheun bak mak, "Mak, neubeudôh mak. Uroe nyoe mak lôn teumeureuka ngon droeneuh mak. Hana lôn teupeue rupanya mata lôn mata droeneuh mak. Terima kasih mak meutuah nyang ka lheueh neubi mata keu lôn mak. Lôn angkuh sombong mak. Lôn hina droe beureukan mak. Mak peumeu'ah desya lôn mak, beudôh mak, neubeudôh." Rupanya mi dan ayah pansan lom aneuëk nyan, yaitu bak kuburan nyan. Ijak inong jak jaleuh-jaleuh keumbali, ijak inong jak seumangat-seumangat keumbali. Teukeujot lom aneuëk nyan teuduek, rupanya ibleuet donya hana lé deuh, seupôt-seupôt, rupanya aneuëk nyan muwoe keumbali keupada buta. Geuteurimong doa mak kutika di kota, tarasa aneuëk beuh lagée ma rasa aneuëk beuh. Uroe nyoe hana yum lôn bak gata aneuëk, hina lôn nyoe bak gata aneuëk beuh, tarasa lé gata. Rupanya doa orang tua neubuka pintoe langét, neuteurimong oleh Allah. Aneuëk nyan keumbali keupada buta. Akhirnya aneuëk nyan teugolong keupada aneuëk durhaka keupada orang tuanya, yaitu Alkamah. Mak dan orang tua, orang tua nyang agam, ureuëng chik inong dan ureuëng chik agam, padahai harapan sangat rayeuk bak aneuëk supaya aneuëk menjadi aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang selalu berdoa kepada dua ibu bapaknya, sabe neukheun oleh dua ibu bapak. Deungoe hai aneuk meutuah, wasiet dari ayah keubi jéh mata. Deungoe hai aneuk meutuah, wasiet dari ayah keubi jéh mata. Kadang hai aneuk tanyoe meupisah, bék tuwoe mak ngon ayah lam doa gata. Kadang hai aneuk tanyoe meupisah, bék tuwoe mak ngon ayah lam doa gata. Itu harapan orang tua bak aneuk. Mi dan ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan, jika aneuk uroe nyoe ka tajok bak dayah, tidak lupa doa kepada orang tuanya. Uroe nyoe aneuk ka na ileumèe bi dan ayah. Keutika droen sukratul maut, neukirém su bak aneuk, aneuk meutuwah, keu jeuet kawoe aneuk siat. Talakèe idhin aneuk bak gurèe, lôn hana meu'oh saoh lé aneuk, keusang-sang lôn kadang hana umu lé aneuk. Icok taih aneuk, ilakèe idhin bak gurèe, iwoe u rumoh. Teutrok u rumoh ikalon mak hana meu'oh saoh lé. Mak ka sigoe-goe treuk nafah, iduek bak ulèe nyang tuha, ikheun bak mak, "Mak, jika droen hana lé umu uroe nyoe, Mak, lôn lakèe bak Allah, Mak, jika droen uroe nyoe neujak beuteupèh that deungon surat Yasin nyoe, Mak." Ibaca Yasin oleh aneuk. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ngon ie mata teujoh, Yasin ibaca iniring droen. Dan saat nyan mi dan ayah, reuôh meurinek-rinek bak ateueh keuneng, boh idong kumang-kumang kicok. Itu adalah tanda orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Beureukat aneuk nyang saleh. Lalu watèe droen abéh umu mi dan ayah, aneuk inong meunyoe droeneuh mak nyang meuninggai, isiap-siap droe, tukang mueng mak, siap-siap droe tukang uet, siap-siap droe yaitu tukang, yaitu eunteuk peubalek keunoe peubalek keudeh. Itu aneuk nyang saleh mi dan ayah. Harapan orang tua memang nyan tujuannya untuk jak jok aneuk bak dayah. Meunan cit nyang agam mi dan ayah eunteuk meunjadi imam lam seumbahyang. Adik-adik mandum jeuet keu makmum, ureueng gampông jeuet keu makmum, sidroe aneuk woe bak dayah meunjadi imam salat jeunazah orang tuanya. Usalli ala hadhil maitati arba'a takbiratin fardal kifayati imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Mantong ureueng chik di hadapannya. Doa hana padub bak Allah, doa aneuk kepada orang tuanya. Geupeutrok lé Allah, apalagi mantong di hadapannya. Kutika eunteuk watèe trok bak takbir nyang keulhèe, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Sira ngon ie mata dibaca doanya, kemudian baru takbir nyang keupeuet, Allahumma la tahrimna ajraha. Langsung oleh seumayang mi dan ayah, siap-siap aneuk dan ureueng gampông untuk ba manyét mak. Óh lheueh nyan beurangkatlah mak ka lam tandong, peuteubiet siat i rumoh. Watèe trok bak tlah geupeubreuh padé lé ureueng tuha gampông. Saat nyan mi dan ayah, arwah neukheun bak geutanyoe ureueng gampông, "Wahai ureueng gampông lôn, uroe nyoe bèk ceupat-ceupat neuba lôn bak teumpat seumiyueb. Lôn keuneuk deungoe siat su aneuk nyang lôn tinggai. Lôn neuk deungoe siat su keuluwarga lôn nyang keuneuk jak mé lôn bak teumpat seumiyueb. Lôn keuneuk kalon siat rumoh lôn nyang lôn tinggai." Maka geupeugah lam kitab, arwah bak watèe nyan beurwadah deungon gampông dan beurwadah deungon ureueng gampông nyang saat nyan mi gobnyan akan neutinggai. Kemudian akan neujak seulama-lama, tidak akan keumbali lagi mi dan ayah. Beudôh ureueng gampông dan aneuk, mé yaitu jeunazah mak sampoe trok bak teumpat seumiyueb. Watèe trok bak teumpat seumiyueb peuduek siat yaitu sampéng kuburan. Mandum aneuk nyang inong woe dayah mi mantong lukôm-lukôm nyang meunan cit nyang agam kupiah deungon ija krông, mandum jeungeuk yaitu dalam kuburan mak. Kiban cara geupeuéh treuk mak lôn, soe treuk nyang peuéh mak lôn, meunan mandum teuingat di aneuk. Peutreunlah lé ureueng gampông seureuta aneuk ka na lam uroe. Man lhèe aneuk jaroe uneuen rakyueb, jaroe wie i ateueh deungon baca doa, "Bismillahi wa billahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Sama-sama peutreun manyét, keumudian neupeubaleng, neupeuarah u kiblat. Aneuk mandum mi dan ayah jeungeuk, nyang tuha pun mi dan bak ayah tidak keutinggalan. Reugam tanoh geupai-geupai, "Minha khalaqnakum, Allahumma laqqinhu indal mas'alati hujjatahu." Digeupai dibaca inna anzalna, ipeuduek bak kuk. Igeupai keudua, "Wa fiha nu'idukum, Allahumma laqqin, Allahumma ftah abwaba liruhi." Keumudian peuduek yaitu bak keuieng. Ahlian minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Direkam lam tanoh, ipeuduek rot likot reuôt, keumudian mi dan ayah barô peutreunlah tanoh, tanoh, tanoh. Sikhan ka lheueh peutreun tanoh, aneuk nyan mi nyang bak teungoh jih su gét bacut, itreun ya azan lam kuburan mak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng mandum ngieng u yup. Apa teuingatnya? Oh, begitulah aneuk nyang saleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng laén teuingat, "Oh ya Allah, rupanya tanyoe watée lahé geuazan, keutika geupeuéh lam uruek pun azan, soe azan? Aneuk nyang saleh." Seusudah azan mi dan ayah, timbun, timbun, timbun tanoh mandum. Beudôh Teungku Imum, plé ié mi ateueh uruek, yaitu saqallahu sarahu wa baradallahu madja'ahu. Lhée goe geuplé ié, man lhée goe mi dan ayah geuiréng deungon doa. Lheueh geupeuduek batée ulée sineuk batée gaki, geupeula bak nawa, ahlan mi dan ayah, aneuk nyang talikin orang tuanya. Iduek dihadap keue, yaitu ateueh manyét, ikheun bak mak, "Mak, uroe nyoe droen ka neutinggai kamoe, Mak. Neutinggai adék, Mak. Neutinggai mandum sigala kumpulan droen seumasa lam donya, Mak. Uroe nyoe mak peumeu'ah. Lôn sibagai aneuk, Mak, ka treb that neupeuingat lé droen, treb that neubi peulajaran lé droen, Mak. Uroe nyoe meu'ah, Mak, lôn peuingat droen. Mak siat treuk akan trok, yaitu dua droe utosan bak droen, Mak. Bék meurasa geulisah dan susah droen, Mak. Nyang trok nyan adalah malaikat Mungkar dan Nangkir nyang akan neutanyong bak droen siat treuk, 'Man rabbuki?' Teuh Tuhan droeneuh, Mak. Mak jaweueb, 'Allahu Rabbi.' 'Wa man nabiyyuki?' Teuh nabi droeneuh, Mak. 'Wa Muhammadun nabi.' Mak jaweueb, ipeunoh mandum, Mak. Mak teuingat geupeugah lam kitab, tanyoe saat nyan watée neuplé ié, yaitu ateueh batée ulée dan batée gaki, tanyoe saat nyan baru teuingat, "Oh, lôn ka lôn tinggai donya. Oh, lôn ka lôn tinggai aneuk, lôn tinggai suami, lôn tinggai mandum sigala hareuta nyang lôn kumpul." Bak watée nyan keuh tadeungoe italikin lé aneuk. Lalu aneuk nyang peuingat mak, tanyoe geupeugah teuduek watée nyan lagée duek tahiyat akhé lam seumayang, peurasaan geutanyoe. Maka ureuëng nyang talikin tanyoe, mandum geutanyoe deungoe peue nyang akan geupeurunoe geutanyoe. "Wa ma qiblatuki?" Teuh kiblat droeneuh, Mak. "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuki?" Teuh imum droeneuh, Mak. "Al-Qur'anu imami," neuk mak jaweueb. "Wa man ikhwanuki?" Teuh syedara droeneuh, Mak. "Wal muslimuna wal mu'minuna ikhwani." Mandum ureuëng mukmin dan ureuëng Islam adalah syedara lôn. Mak jaweueb deungon lidah nyang faseh dan iktikeuet nyang sahih. Mi ayah ureuëng syiek lôn tuan, óh lheueh talikin mandum, keumudian mi dan ayah cok Quran, baca, yaitu di hadapan uruek mak lam bak kuburan mak. Baca Al-Quran pada teumpat, yaitu pada kuburan, rahmat Allah akan neupeutreun bak kalam Allah Taala nyang beusuara. Maka ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan, soe nyang baca Quran bak uruek, bak kubu, Allah akan neupeutreun rahmat Allah bak kuburan nyan, mi dan ayah. Keumudian tabaca Quran bak kuburan, rak hana taniet keu gobnyan memang meutaju keunan, yaitu pahalanya. Di situlah, yaitu pahala. Kemudian kelebihan membaca Al-Quran, yaitu pada kuburannya. Mi dan ayah ureuëng syiek lôn tuan, ahlian ibaca doa lé aneuk nyang saleh. Lalu watée siuroe keudua uroe sampai tujoh uroe, meulingkeue buleuen, meulingkeue thon, aneuk nyan mi dan ayah tak lupa, yaitu doa kepada orang tua. Apalagi malam Jumat, seperti syedara-syedara tanyoe dan gurée tanyoe nyang sampaikan bunoe. Aneuk nyang saleh setiap malam Jumat mi tidak lupa kepada orang tuanya. Karena malam Jumat, malam neuwoe roh arwah, malam nyoe mi, minit, pahala dan deungon dakwah hadiahkan kepada orang tua. Karena ureuëng syiek tanyoe na mandum di sampéng geutanyoe malam nyoe mi dan ayah. Karena malam nyoe malam Jumat. Ulama peugah jiwoe arwah u rumoh tangga, jak saweue aneuk. droeneuh nyang ka neukeubah, lakée seudeukah, meusikrek doa. Neudong bak pintoe jaroe neulayang, arwah masa nyan neurôh ie mata, neuingat aneuk mantong di alam, yue tulông gobnyan meusikrek doa. Neudong bak pintoe neukheun bak aneuk, aneuk meutuwah. Lôn bak pintoe gata, aneuk. Lôn lakée aneuk imbalan bak gata malam nyoe, aneuk. Mak dalam keuadaan seumpet kubu, aneuk. Hana jak lakée sewa rumoh, aneuk. Hana jak lakée sewa blang nyang lôn keubah keu gata, aneuk. Hanya aneuk imbalan gata malam nyoe, aneuk, baca Yasin gata, surat Al-Fatihah gata, aneuk. Hadiahkan keupada lôn, aneuk, lôn bak pintoe gata, aneuk meutuwah. Meunan kheueh arwah tiep malam Jumat neuwoe bak rumoh, neuwoe bak teumpat geutanyoe deungoe dakwah nyoe mi. Geudong bak pintoe geureubang, jaroe geupeuhah mandum bak geutanyoe mi dan ayah. Bajée gobnyan saboh mari hanya keunang-keunangan daripada geutanyoe. Bajée ngon ija tinggai keunangan bak tanyoe pandang. Oh, meusén mata tinggai banawa ngon batée nisan. Trok bak kuburan mangat tatandang, makanan mangat tan lé neupeusan, tan lé neusayang keu rumoh raya nyang na neuharab nibak masa nyan. Doa bak Tuhan ngon até ridha. Ureuëng nyang tan lé lôn boh tamsilan, ibarat karam lam laôt raya, meuapong-apong dalam geulombang, seubab laôt nyan bintéh jih hana. Neupeugah lé Rasulullah, tanyoe ka maté geupeugah ibarat karam lam laôt. Nyang sabe-sabe tadadahkan tangan bak ureuëng udeb aneuk, tabantu aneuk. Mak ka ngop aneuk, mak ka lham aneuk lam laôt nyang hana binéh aneuk. Nyoe kheueh mi dan ayah peureulée bantuan daripada aneuk nyang saleh. Tanyoe nyang tinggai tasitabayang keu ureuëng nyang ka dalam keureunda, geutanyoe mangat taéh bak tilam, tapi di gobnyan lam seupôt buta. Masa lam donya mangat taéh, bantai meutindéh ngon sipré sutra. Oh, watée maté lam kubu taéh, tanoh keu bintéh, ubông keureunda. Oh, watée maté lam kubu taéh, tanoh keu bintéh, ubông keureunda. Oleh seubab nyan, wahé rakan, óh lheueh seumbahyang takirém doa, tanyoe meulakée bak Tuhan sidroe, supaya Gobnyan beumeubahgia. Lheueh seumbahyang mi dan ayah, bék tuwoe geutanyoe, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, neupeuamphon keu desya lôn, ya Allah, dan desya dua ibu bapak lôn, ya Allah, nyang ka lheueh neupeurayeuk lôn seumeujak keucil lôn, ya Allah. Orang tua mi dan ayah tak pernah neulakée, yaitu peue nyang ka lheueh neubi keupada geutanyoe aneuk. Hana pernah neutuléh menjadi utang, minda ada. 2 thon neubi susu, hantom pernah neutuléh utang. Neubloe bajée setiap uroe raya, droe geuh hana geusôk, tapi gobnyan teutap geuusaha keupada geutanyoe. Meunan cit makanan lam babah gobnyan geuulek geujok geutanyoe. Tapi tanyoe uroe nyoe aneuk talom sanggob untuk membalas jasa orang tuanya. Sebagaimana yang disampaikan oleh protokol bunoe, yang bahwa sikureueng geutanyoe ék geupeubahagia oleh orang tua. Tanyoe sikureueng talom ék tapeubahgia ureueng nyan mandua, pun ka meuninggai gobnyan ataupun mantong udeb teuh uroe nyoe. Mak geutanyoe nyang mantong udeb 2 buleuen taba bak tapeuduek, yaitu bak gama gantong. Kadang geutanyoe aneuk repot, kadang geutanyoe aneuk teupeh até ngon ma, tapi ma duna treb geupeuleueh droe geutanyoe. Ma duna treb geulayani geutanyoe, tak pernah mengalah, tak pernah mundur kepada aneuk. Sabe-sabe geukheun kepada geutanyoe, "Aneuk meutuah, beujroh aneuk gata, beusehat aneuk, peumudah rezeki aneuk." Meunan-meunan sabe dimak doa kepada aneuk, maka geutanyoe aneuk jangan lupa, bék keutinggalan doakan kepada orang tuanya. Mudah-mudahan nyang ka meuninggai beuneubri luasan kubu, beuneubri teumpat lé Allah, teumpat nyang seumulia-mulianya. Nyang mantong udeb beuneubri sehat, beuseulalu lam taat kepada Allah, beuseulamat daripada iman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, neupeuamphon kheueh desya-desya kamoe, ya Allah. Desya mak kamoe dan desya ayah kamoe, ya Allah. Mungken durhaka ayah mak kamoe deungon droen, ya Allah, deungon seubab kamoe aneuk. Kadang tinggai seumayang mak dan ayah kamoe deungon seubab kamoe aneuk, ya Allah. Allah peuamphon desya mak dan ayah kamoe. Beuneuteumpat kheueh ayah dan mak kamoe, ya Allah, bak teumpat seumulia-mulianya di sisi droen, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuseulamat kheueh iman kamoe, ya Allah. Iman mak kamoe dan iman ayah kamoe, ya Allah. Bèk Allah peupisahkan kamoe deungon mak kamoe lam syeuruga droen, ya Allah. Bèk Allah peupisahkan kamoe deungon ureueng chik agam kamoe lam syeuruga droen, ya Allah. Bèk Allah peupisahkan kamoe deungon gurèe kamoe lam syeuruga droen, ya Allah. Bèk Allah peupisahkan kamoe deungon aneuk dan cucoe kamoe seukeuluwarga dalam syeuruga droen, ya Allah. Beuudép kamoe deungon nikmat dan rahmat droen lam syeuruga, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Beuneubi kheueh udép kamoe lam keuluwarga mawaddah warahmah dan sakinah. Beuneubi kheueh peurumoh-peurumoh kamoe peurumoh taat keupada droen, ya Allah. Peurumoh nyang taat keupada suami, peurumoh nyang meunjadi keupala bidadari dalam syeuruga Jannatul Ma'wa droen, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Beuneubi kamoe suami, suami nyang taat keupada droen, ya Allah. Suami nyang peunoh tanggong jaweueb teuhadab keuluwarga dan aneuk cucoe kamoe lam peundidikan, ya Allah. Suami nyang seulalu lindungan droen, ya Allah. Suami nyang talu taufik dan hidayah droen, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Beuneubi kheueh udép kamoe dalam nanggroe nyoe, ya Allah. Beujeuet keupada nanggroe baldah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya Allah, po kamoe Rabbi, ya Ilahi, po kamoe Allah, beuneubi keu maté kamoe beureulam taat, malam Jumat buleuen puasa. Ya Allah, po kamoe Rabbi, ya Ilahi, po kamoe Allah, beuneubi lumpah kamoe bak titi beusajan Nabi Rasul Anbiya. Ya Allah, po kamoe Rabbi, ya Ilahi, po kamoe Allah, beuneubi mudah kamoe rezeki, beuék kamoe turusi aneuk bak jalan agama. Ya Allah, po kamoe Rabbi, ya Ilahi, po kamoe Allah, beuneupeuamphon desya ummi, desya abi, gurée-gurée kamoe seumua. Ya Allah, ya Rabbon, beuneupeuamphon ubena desya, desya jaroe, desya kaki, desya bibi, desya mata, desya hati nyang tersembunyi. Amphon ya Rabbi sekalian desya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitan. Amin ya rabbal alamin. Mantong neumi ka jijak woe. Sapoh ié mata mi, cok siak-siak, bék cok siak gob, payah puwoe lam gunongan treuk. Kemudian, nyoe mantong, hana mungkin lé lôn peupanyang jeuem ka menunjukkan poh 12 lewat 15 waktu Indonesia bahagian Cureh Teunong. Na umu Tuhan Kubah Medan Ayah, sebagaimana pepatah menyatakan, kalau ada sumur di ladang, bolehlah kau numpang mandi. Kalau ada umurku panjang, jangan diundang ke sini lagi. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.